Alright, so yuh know, so yeah, yuh a go a court. Yeah, yeah. Lord God. Yuh nuh drama dat again. Yuh want a lawyer? Eh? Yuh want a lawyer? Mi nuh need no lawyer, mama. Mi a go a court next week. Week after next Tuesday. So mi want unu follow up it. Hold on now. And memba, mi and her come inna courthouse. Mi and unu inna courthouse. Tell yuh wah fi do when yuh go, yuh hear? Can do, mi a tell yuh wah fi do when yuh go a court, yuh hear? Yeah. Seven a dem, or di seven a unu fi come gang mi. A idiot. Watch out now, yuh use seven green lime. Each green lime represent one a dem. Mi a wonder if a VIP dem a war over. Dem nuh know mi man and dem a war over di bwoy. Eh? Yes, so nuh see, yeah. Eh. One a one dem. Yo, come in. Come in pon it. 2 seconds. Can do. Come in pon wah? Mi a chat to yuh, and yuh mi a talk. A yuh man next door, mi a talk. Him seh yuh and him used to inna business back in di day. Yeah, mi anything weh yuh want seh. Cause dat a one thing yuh cyaan draw mi out wid, no man. It mi a tell yuh seh him fi come in pon di live. Yeah, mek him talk weh him want talk, bestie. She seh yuh must talk weh yuh want talk seh. And a just now yuh deh pon my live. Yuh drop asleep pon my live. And mi never tek yuh off. A true. Oh, did I tek yuh off a my live? No man, yuh nah do mi dat, cause mi a troublemaker, mi a troublemaker too. Oh, yuh man up a top. More, yuh mi a talk. Wah mi do? Mi ever tek yuh off a mi live when yuh drop asleep pon it? No. Oh, so him a talk bout man. Yuh know fi mi man drop asleep pon yuh, a dead man dat. Come now, Rose. Mi want play too much wid mi and di gyal Rosalie and di whole a dem. Right now. Right now, mi da log it. Rosalie nah play di car in bad mind. All Joe, mi nuh see fi a long while. Joe. Rascals up wid dem man, yuh see mi hand. Jungle people, dem a go see mi hand and seh, "Gyal, yuh deh a jungle and none a dis never happen to yuh. So why yuh know yuh go so far? We mek gyal broke yuh." Even seh, when yuh love lick people inna dem face, yuh fi tap it. Who yuh a talk? Who yuh a talk? Yuh she a talk. Tap lick inna mi face. Lady, come down, come, I not even know weh yuh a talk bout. Don't tek her down and answer. Yuh afraid? If yuh stop tek down people and answer dem. Stop tek dem down? And answer dem. Wah yuh seh? When time unu block people and tek dem, when time unu tek dem down and block dem, afraid unu afraid. No, baby love, mi nah go answer people 'cause no, is no clout here. God mi give mi clout. A God get di whole a my clout. Candy, who dat? Mi nuh know, and I don't wanna know. She seh yuh clout her inna her face. Which part? A dat she just seh. Inna dem face, a your time fi get lick. So she nuh sorry fi yuh. Watch mi gyal, Annie. Candy nuh fuck. Candy nuh fuck wid people like dat. Only way dem fuck, or dem fuck wid her, she fuck wid dem back. Hello, that is it. Candy, wow. Hi, baby. Yuh see seh I know your man nuh come back. Yeah, worry bout my man nuh come back. Stop worry bout my man now. Candy. Eh? Branch. Girl just come on and a yuh she a talk. Candy, wow. Yeah, mi know, mi know. Candy, wow. And a yuh she a talk like some baby lick on her face and she a talk. Yeah, di baby dem. Come inna box, come inna box. Candy, wow, add brown chops. Brown chops. Yeah, we carry shrimp, see yuh come a town and then something deh. Add him. Mi a fisherman. Yuh lucky mi a walk, no fisherwoman. Yuh a worry bout my man fi come back inna di box. Look here, mi a give one good, good man, man. Just watch yourself. Who yuh a talk? Nobody nuh better than VIP. A lie yuh a tell, VIP. A dat mi waan know. Mi never seh better, mi seh good. Oh, VIP dem nuh come back pon di bloodclaat live, come show mi some parts up pon mi life. VIP work? What kind of work VIP? VIP work, no bloodclaat, nuh do dat. My man a big engineer, nuh do dat. Nuh worry bout VIP. Nuh worry bout bloodclaat VIP. See him, him alright. Turn on your camera now, baby, mi fi see your face. Hold on deh, hold on deh, Candy. Turn on your camera, mi fi see yuh. Wowie. I want to tell a little boy deh. Mi fi go flap a boy and tek him down. 'Cause him feel like a lie yuh a tell. Mi and yuh will flap my man. Mi flap yuh instead of mi bloodclaat man. Yuh not even like no. Pussy, see mi tek yuh down deh. Come off a dis. Don't fuck with me. Of course. Bright no bloodclaat. No boy no better than VIP. No boy. None time. No boy. time, Candy, wow, not time. Mi nah ask dem. Yuh watch him, cause him come like him feel like him coulda flop yuh, him cyaan flop yuh and VIP. When fi flop VIP, a go talk bout him have nice man fi gi mi. Yuh know, so mi call up mi nice bloodclaat man. Yuh want mi to him? What the fuck yuh a seh? VIP to the world. One bloodclaat VP. Of course, one. And mi tell him seh mi haffi write him, mi haffi write him name inna mi neck and think a joke. But mi nuh ready yet. Mek yuh own Mek unu bloodclaat see it. Amount a bloodclaat life weh mi and mi man go through, and wi a live good, good life now. Wi a live a life now, now a come inna chattings wid us. Buggy man, yuh can gi mi bloodclaat man, suck wid eyes. Come off a dis boy, yuh a bloodclaat. A send request. Weh wi a go? Bloodclaat. Weh? Yuh can gi mi man batty boy. Yuh block him, Candy? Block him bloodclaat, yes, yuh can gi mi man. Nothing, no. Mi wake wid a man yah every day. Mi sleep wid him, mi see him every day, no bloodclaat. Yuh give mi bread and butter straight. Eh? Before mi, mi nuh see nobody. Mi see God first, then mi see him. Of course. And then mi see mi bloodclaat self. And him bread and butter, dumpling and butter, when things happen now, good things come to those who wait. Yo, amen. Yeah. A wah di bloodclaat, yuh dirty man. But mek mi get mad, yeah. Can't do and VIP straight. Mi know what happen to dem. Mother, mek mi get dark. Yuh don't know weh at, yuh don't know weh at, Candy. Yuh don't know weh at. You alright, baby? That is it. Oh, the woman seh, babe, like the salt water. Eh? You must carry me over there. We go beat this. Later on, yeah, try get it work out back. Come on, go juggle. I'm a non-stop.